I vekin a dingto in a Lai Siangthote hong phot ni. Paunak a lian 22 hi i sim nading. Simkhawm ta ni. Paunak a lian 22, a neu 1. Hauhna sangin min hoihna deihhuai zaw a, kham le gun sangin mi hong thusimna deihhuai zaw hi. A hau a zawng a kilamdanna om lo a, a nih tuak un Topa bawlsa ahi uh hi. Mipilte in a lauhuai thu muk thei-in pel uh a, mi mawkmawkte in phusuakin kiniamkhiat a, Topa zahtakna thaman in hauhna, minthanna le khansauna ahi hi. Migilote lampi ah thang kisiahin a ki te in tua lampi pel uh hi. Naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin a teek dongin lampial lo ding hi. Te in mizawngte uk a, leitawi a late pen a piate sila a suak hi. Thuman lo khaici a vawhte in lungkhamna tuak uh a, amau hehna ciang dong kik ding hi. A cing mi in mizawngte an pia a, amah in thuman mi sakte kitotna le kisimmawhna a bei pah ding hi. Kamsiamna in kumpipa lawm hong suaksak a, ahi zongin Topa in lungsim takpi a deih hi. Topa in thuman mite kem a, ahi zongin tinte lawnthal hi. Mi thadahte a inn mah lumlum a, puan dial le hang hong hi kha teh ci uh hi. Numei tungah mawhna pen thangsak bang hi a, tua thangah a awkte tungah Topa a heh hi. Naupangte a hai gamtat a ngeina hi a, deihtakin mihoih suaksak hi. Hauhnop manin mihaute letsong pia lecin, hauhnop manin mizawngte neihsa laksak lehang zong kihau lawh tuan lo hi. Na bil uh hong ngatin mipilte thumah ka hong na lungsim uh ah lutsak un. Na lungsim uh ah cingin zang le uh cin, na lungsim tua hileh Topa muanin na nei ding uh a, tuni-in note phattuamna ding kam a pau ka suak ding hi. Thuhilhna le pilna thuman 30 hih lai-ah note a dingin ka gelh a, thuman a kan dingin note hong sawl tungah na gen theih nadingun, thuman na theih nadingun ka deihna ahi hi. Hiam cih lo nuamtaksa in mizawngte neihsa mawksuk kei unla, pia in mawk bawlsiat kei un. Bang hang hiam cihleh Topa in amaute panpih ding a, amau a bawlsiate tungah phu a laksak ding hi. A hehbaih mite tawh kipawl kei unla, a lungtom mite tawh kikhawl kei un. Amau hoih lohnate na zuih khak loh nadingun na kidawm kei uh leh note in zong na lawpthaw kamciam in a leiba lawhzawh hong kidawkkhiatsak ding hi. Na pu na pate phuhsa hunin khin kei un. A nasepna ah a siam mahmah mi na theih kha uh hiam? Amah in mi mawkmawkte na sim lo sem ding uh hi. Lai Siangtho simnate Topa'n thupha piaksak ta hen. Tunin worship kipan to pah ni. Eite hong nei Topa ahih manin Topa tungah lungdam thu ko pah. Nang tungah Satan ze-etna hong lutsak nuam hi lo zaw in ah, amah muan ding hong deih man ahih manin ah Topa tungah, Topa nangmah kong muang hi ci-in ah Topa tungah ki-apna nei khawm lai ni. Amah muan ding. Lungkhamnate a hong tuak ciang, kipahnate a hong tuak ciang, ka zui siam hi lo, tua lam ka zui lai. Ka Topa in a hong sinsak hi zaw. Lungkhamnate, lungkhamnate a hong tuak ciang. Lungkhamna i neih ciangin ah Topa in amah muan ding ahi zaw kam Topa in eite hong theisak ahih manin ah, na lungkhamna a om hangin zong Topa tungah, Topa mah kong muang hi ci-in ah Topa tungah ki-apna nei khawm ding hi hang. Amen, amen. Ka Topa in a hong sinsak hi zaw. Honpinate ka gen ciangin, keimah leng gelin theisiam a haksa nge. Amah muan ding hong sinsak hi zaw hi. Amen. Kan zawh lo a ka ngaihsutte, pal zawh lo a ka ngaihsutte, a muanhuainate ka muh nading hi zaw. Amah ading haksa om lo hi. Amah ading a haksa om lo e. Honpinate ka gelh ciangin, honpinate ka gelh ciangin, keimah leng gelin theisiam a haksa nge. Hi zong kei ading a vualzawlna le amah muan ding hong sinsak ahi zaw. Deitak mai-a ka om in zong, aw, a bialpa a lat thei lo. Tua hi aw ka lametna a pansak a, hi zong aman a bialpa hong nusak. Honpinate ka gelh ciangin, honpinate ka gelh ciangin, keimah leng gelin theisiam a haksa nge. Hi zong kei ading a vualzawlna le amah muan ding hong sinsak ahi zaw. Koi mun peuh ah ka om zongin, honpina khut a muanhuai hi. Honpina khut a muanhuai hi. Keimah hatna zaw muan ding a om lo e. Topa hatna muanhuai hi. Na cinat ciangin ah, na cinat ciangin ah Topa in ah hong ompih ahih manin amah muang ding hi hang. Topa tungah i vai teng ap ding hi hang. Amen. Amah muan ding hong sinsak hi zaw hi. Topa in ah amah neite hong nusia ngei lo ahih manin ah Topa tungah lungdam thute ko khawm in ah, Topa nang bek kong muang hi ci-in ah Topa tungah lungdam thute ko khawm in ah, amah i muan zawh ahih manin ah Topa tungah nangmah kong muang hi ci khawm ding hi hang. ahih manin ah Topa aw, ka puk hun ciangun ahi zongin ah Topa, ka dam loh hun ciangin ah Topa, nangmah kong phawk nadingun thupha hong pia inla Topa, nangmah in thupha, nangmah in ko na tate zong Topa, tuni mahmah Topa, nangmah in ka thuzak dingte uh Topa, ka la ngaih dingte uh Topa, nangmah in ah tute tawh Topa, ka khate uh hong nosuahsak inla Topa, thupha hong pia inla Topa, nangmah in tuni zong Topa, nangmah in ka hunte uh Topa, a pat pan a tawp dong nong gualzawhpih ding uh in Jesu min suangin thu kong ngen hi. Halleluiah. Tuni Sani ni hun hoih hun nuam hong ngahsak i biak Pasian minthanna hi ta hen. Chairman kei bel tu sung nawh, hong nawh ding peuhmah ing in maw. Ka sim hi phial ta le kilawm in ah. Hun kipat nading in ah, Lai Siangtho simna khat hong nei masa ning. Rom a lian Rom a lian 12, a neu 17. Midangte gitlohna thukkik kei unla, mi khempeuh in hoih hi ci-in a ngaihsut ding bangin gamta un. Ahih theih laiteng mi khempeuh tawh na kilem nading uh hanciam un. Lai Siangtho simna tawh a kituak dingin a nungta tek dingin a kuamah ciat tungah Pasian thu hong pia ta hen. Khat veivei a hih kong telna pen mi tawh i kithuah cianga khat veivei mi hih i deih kibang lo, kibang thei, i deih loh zong kibang lo thei na, i deih loh khawng ahih cianga kiheh vat thei maw khat veivei. Tua pen tuate khat veivei cianga maisakna le kitheihsiamna pen kisam mahmah hi na, lawm le gual ahi zongin, naseppi ahi zongin ah, mi khat na kimuh vat maw. Tua ia biakinn ah, pawlpi mite ahi zongin ah, khangno khat le khat ahi zongin ah, tuate gamtatna le thukkikna lungsim maw i neih loh nadingin ah tua pen ka phawk khat hi. Kei le kei zong ka practice mahmah ka dingin ah, na pen heh ngaihsut leng kiheh thei ziau thei a maw. Kuamah i gen lo a, kilungkimsak le kilungkim dingin ah, tua pen lungkimna pen thupi pen hi ci tua. Tua khit ciang khat kong gen teci panna hi kei in ah, koi ci dia, ka phawk thak khat ci ni in ah. Khatvei mun khat pai in ah, ka ciah, inn ka ciah le lam mawtaw ka hawl a ta, nauh cih man ka et le pen, ka pai, ka vakna pen guah zuk sawm e maw. Ka ciah ciah tua teng pen vom e maw, a nauh cih man ka et le vom e maw ciah, ci, ka paina lam bel ni tang lai maw. Vom e maw ciah tua pen ka phawk ka ngaihsut pen bang hiam cih leh a dang ahi lo in ah, launa cih hi tuan lo in ah. Ka phawk pen bang hiam cih leh, leitungah bang a lek mi en pen i kun ka na peuh maw, sepna hi zongin ah, ngaihsut khawng hi zongin ah, bang koi dan kigen a. En khel zo hih zo kisai a, gentehna bang a mawtaw a bawl bang hi leh mawtaw khawng bawl thei. Ken hih pen laih thei ci-in ah kingaihsun in ah, i mangngilh pen khat khatte pen ei hih zawh thu tawh a kikhel lohna ung phawksak e. Gentehna guah zui in ah ka ngaihsut pen bang hiam cih leh, a tua teng bek guah zui ve lam. Ai a ka paina lam pen guah zui lo e. Tua pen gentehna ve, te hi, weather pen ei pau bang kici pak a le. Khuahun pen, khuahun ci khawng. Ei khua sungah om het lo maw. Tua pen sang naupangte bangin a theih pen guah koi ci zui a, ni sang a sat ciang guah tuite pen evaporate in ah, a khu a lengto in ah tua teng a kihih ciang a, a dim guah a tam luat ciang a, a tui vantung a a tam luat ciang a guah hong zui hi cih pen sangpa a kisin e. Tua pen a kisin a hiang tua pen ngaihsun leng a control om kei le tua ci thei tuan lo cih khat pen phawksa ne maw. Nunga i theihsa a hiang ka phawk kik vat khat tua hong share, hong hawm sawn nuam ing ei. Ci, khutbetna tawh hong vuaksak vo. Lungdam ei. Tua cia thuzaksakna tawh hong zom pah ning inah. Michael. Michael hun gelna hong nei ning inah, October kha ni 3 ni maw. Lai Siangtho sim pen Kim Boih. Hun uk pen Lianpi, solo pen Lamsen, short speech pen Pauno, hunpi Sutno. Tua teng hi ei. Tua hi cia gal kik pen a gal kik, January, October kha ni 10 ni pen maw, khangno bup meeting ni inah, tua ni pen service om lo maw, khangno kikhop om lo inah, a hiang khangno khempeuh nai 7 mah inah, biakinn hi teng mah kituah dinah, meeting tukum a tawpna le tua kha nih sungah i hih tuamtuam ding maw, khangno bup i vekpi inah i hanciam nading inah tua hong gen ing. Tua cia gen nop khawng om le a khaino kiangah na gen thei, agenda khawng na nei uh le zong maw, khaino kiang na gen un cih tua hong gen nuam ing inah. Tua khit ciangah nungsung kiakmet ka ngah zo pen ni 4 sitset inah zingsang pan nitak kikhop dong kipih phialphial hi inah. Tua pen 1400 ngah tu ciang maw, hong pia nai lo zong om inah, a hiang 1200 ngah ung inah, hong piakhia nu pawlpi mite tungah lungdam mahmah hi cih tua khutbetna tawh muak ni. Lungdam mahmah hi. Tua tuna sumpi dongna pai ni inah piakkhiatna, sumpi dong sung la hong sa ding inah Nuamsen le Ngaihmawi hi inah, sumpi dong ding inah Isaac le Siantuang sumpi dong ding sam ni lung. Thu ngetsak ding inah Sia Michael. Noah sing. Tungah ni ni. Kikin ni sima Topa khangnote hun a banbanin nong zawhpih a, tuni zong Topa thakin nisuak pha, khuavak phate le nitak phate ka ngah manin lungdam nehpihna kong phat uh hi. Tunin Topa cingtak lo hitaleh sumpi cia Topa correction dong ding ka hih manun hih sumte nangman thupha hong piaksak inla, a kizat a kizekna nangma minthanna, nangma deihna bang a kizatna thupha hong pia in. A piate a ding zongin tunin lungsim sungah Topa tunin a piak nopna lungsimte nangman thupha hong piaksak inla, hih pawlpi khangnote mahmah zong a nuntakna uh kithaksuah a lamdanga Topa thupha hong piaksak ding deih in Nazareth khuami Jesu na min siangtho sumpite nangma khut siangtho kong ap uh hi. Amen. Nong kem den hi ci tawh Pasian min phatna nei nung sak khial nam le maisak un. kong bel zaw nuam hi. Zan khuamial in kim kua zing zong, huihpi tuihual a kilawk zong, ka bel muanhuai Topa nang na hi. Lungmuangin ka om ding, a bei thei lo nong hehpihna, a tun thei lo kei nong itna, a nisimin nong thaksuaksak zel. Na mitphatna ka zawhsa ding, nong itna thu ka gengen ding, a lamdang na vangliatna khut tawh kei nong kem den hi. Zan khuamial in kim khua zing zong, huihpi tuihual a kilawk zong, ka bel muanhuai Topa nang na hi. Lungmuangin ka om ding, a bei thei lo nong hehpihna, a tul thei lo kei nong itna, a nisimin nong thaksuaksak zel. Na mitphatna ka zawhsa ding, nong itna thu ka gengen ding, a lamdang na vangliatna khut tawh kei nong kem den hi. A bei thei lo nong hehpihna, a tul thei lo kei nong itna, a nisimin nong thaksuaksak zel. Na mitphatna ka zawhsa ding, nong itna thu ka gengen ding, a lamdang na vangliatna khut tawh kei nong kem den hi. Ka sangnate Topa nong pahtawi sak ta hen. A sang ngah mahmah lel e mate, lawmten. Upmawh het lo te, pawlkhat dai ci thei gige in ah, lungdam mahmah hi. A sate ahi zongin ah, a dongte in ah Pasian thu hong piaksak ta hen. Tu-in ah, short speech ding, ka nau siam in ah, ko zong hunte hong kipelhpelh in ah, ka hi laihlaih ka ci a kithuak thei zel in ah maw. Unau, tu-in ah amah a thugen ding in ah, Jesu min tawh sam ni. Halleluiah. Topa, ni khat le ni khat maw, san ni nite hi lana hong kikhaikhawmsak man Topa tungah lungdamna ko masa hang. Ci ling pongmah in ah, bang a le, no na bang ci tam, damdam a hong gen ding ing. Ya, hih teng pen ka no in ah tuni, ka gen nop teng maw hong gen nuam ing. A patna in ah tuni ka thugen nop pen Pasian tawh tonkhawm cih thulu tawh, tha la khawm ciat ni. Lai Siangtho mun nih hong sim nuam in ah, a patna pen, Luka 16, a neu 19 pan 22. Khatvei mihau mahmah khat om a, nisimin puan manpha nono silhin an lim nono ne-in a om hi. Tua ciangin a pumtangin meima a vei Lazarus a kici mizawng khat zong mihaupa kong biangah hong kikoih a, mihaupa sabuai tung panin a kia an nengte ne nuamin a ngak hi. Tua bangin a om laitakin uite hong pai-in a meima hong liakliaksak uh hi. Tua ciangin mizawngpa hong si a, vantungah Abraham kiangah a om dingin vantung mite in a paipih uh hi. Mihaupa zong hong si leuleu in a kivui hi. A nihna pen Marku a lian 7, a neu 15 le 20 pan 23. A pualam panin mite sungah tumin mi a ninsak thei bangmah om lo hi. Ahi zongin mite sung panin a pusuakkhiate in mi ninsak thei hi. 20na, mihingte sung panin a pusuakkhiate in mihing ninsak hi. Bang hang hiam cihleh mihingte lungsim panin nungak tangval mawhnopna, guktatna, mithahna, zi le pasal neisate tawh mawhnopna, huaihamna, gitlohna, khemna, gamtat hoih lohna, enna, mi gensiatna, a kisialhna le haitatna a piangsak thei ngaihsutna hoih lote khempeuh mihingte sung panin a pusuak in mite ninsak ahih lam thei lo na hi uh hiam? Topa in hih Lai Siangtho ka simna tungtawnin thupha hong piaksak ta hen. A patna in ah, hih Lai Siangtho Luka, ka sim masak ahi Luka a lian 16 ah Lazarus le mihaupa tangthu pen i neu lai panah i zakzak in ah, a hiang pen kei bang hileh Lazarus le mihaupa tangthu pen tel taktak lo e maw. Bang hang cihleh mihaupa pen bang hang hell gam tung hiam cih ken tel taktak lo e. Bang hang cihleh Jesu in pen mihaupa gamtat siatna pen a genna om taktak lo e maw. Tua ciangah mizawngpa bang hang vantung gam tung hiam cih pen ken tel taktak lo le. A hiang pen khatvei pastor khat i thugen khat ka zakna bang ci hiam cihleh, aman, tua ma kong gen nop pen tuni pen Lazarus le mihaupa tangthu i theihsa ahih ciangah gen nawn lo ding a, tuni ka gen nop pen bang hang mihaupa vantung gam tung lo hiam cih thu gen nuam ing. Tua pastor pa in bang gen hiam cihleh, ei tulai Christian te pen mihaupa tawh kibang hi hang. Mizawngpa pen tulaitaka a mangthang khate hi ci dan a gen e maw. Tua ciangah tua ka ngaih ciangah, aw, ken ka neu lai pek pana, bang a le ei pen, kei le kei pen Lazarus dan a kibul in ah, aw, kei zawng, kei cianga in ah vantung gam tung ding hi ci a lungmuanna khat om e. Tua hong ci ciangah kei zong ka ngaihsutna thak hong piang e maw. Tua pen bang hiam cihleh, ei UPC te pen i upna pen man mahmah hang, i upna khauh mahmah hang. Bang hiam cihleh, nidang lai pek pana, Abraham hun pana, Moses hun pana, Moses in, Israel te aw, za un, Topa Pasian, Topa khat bek ahi hi cihte pen en um hang. Tua cianga sawltakte hun lai pana tua Topa, tua Pasian min pen Jesu hi ci a umte hi a. Jesu Pasian a umte hi cianga ei pen vantung gam a tung dinga ei bek kisai na, pawl dangte khong en bang a le thu a sim vet lo e maw. A himhim a i thu pen man mahmah hi. Ei hang pen, ei pen tua mihaupa dana kilungmuangsak mahmah hang. Tua i hauhna, tua i thutheihna, i hauhna pen ei kilungmuangsak kha hang. Tua hi cianga en i nuntakna, i Christian life, i siangthona pen en phawk nawn lo e maw. Ei vantung gam tung ding, ei Pasian khat umte ci dana en gen hang. Ei hang pen siangthona kizo kei leng vantung gam kitung lo ding hi ci phawk huai hi. Ka note hong en pak ning ei. Tua ciang, tun a nihna, tua a nihna Lai Siangtho ka simna bang gen hiam cihleh, tua siangthona koi dana hong, Jesu in pen, Jesu leitunga hong paina, tua siangthona pen bang koi dana hong ninsak ding hiam cih pen, dena ka sim dana, nu le pa mawhna, zu le sa nekna, guktatna ci dana ka sim ka list manga tuate in hong ninsak thei e maw. Tua cianga, ei hang pen ka thangahna mahmah khata bang hiam cihleh, a sung, i sung, a pualam en pen i muh, i mitmuhna pana en mawhna bawl ding en sa e. Hi lo. I sunglam pana a pusuakna ten pen ei pen hong mawhsak hi zaw hi. Khatvei sim lai leng, A neu 15, a pualam pana mite sungah a tumin mi a ninsak thei bangmah om lo hi. Ahi zongin mite sung panin a pusuak khiate in mi ninsak thei hi ci hi. Halleluiah. Tua hi cianga, laibu khat ka simna, Corinthian sung laibu khat ka simna bang gen hiam cih leh, if the enemy can isolate you, if the enemy can isolate you, he will influence you, ci e maw. I galpa Satan in pen nang pen hong isolate, Zopau a koi ci kha ding hiam cih leh, hong tuam koih ding, hih society pana hong tuam koih ding. Nang i thuman, Pasian ei Christian ei ciang i thuman ngaihsutna pan hong tuam koih leh pen Satan in pen nang pen hong control, hong influence zo ding hi ci a ka gen e maw. Tua mah banga tulai ei khangnote, ei tulai a khangnote pen, ei pen first generation, i mentor ding lah om taktak lo, i banga le i etteh ding lah om taktak lo maw. Ang tua hi cianga Satan i za-etna zong om ding a, oh, I am not enough. Kei bangmah hi keng, kei, tua cianga social media khong en leng pen banga le, it's okay to be gay, it's okay to do this, it's okay, it's okay, ci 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 e maw. Tua cianga banga le, it's okay to dress up, like, as long as you like it, as long as you feel free, ci dana kigen e maw. Tua ten pen hong influence mahmah e. Tua ten pen, tua khit cianga khat ka deih lo mahmah khen, zani a Kimbo in hong gen in a, na khat, it's okay to go to hell as long as you feel, as long as you're living your life, ci e maw. Hell gam, nang le nang na lung, na pum, bang le, na nuntakna hoih taka live, na ut banga om le ci, na deih banga om le ci, nang na nuntakna na lungkim le pen, nang pen, banga le hell gam na tun zonga bangmah ci lo hi ci e. As long as you feel okay, ci e. Tua pen hell gam tung nading pen, hih society, social media, i mitmuh ten pen, banga normalize sak e, normal dinga mu e maw. Eng tua ten pen ei pen hong influence mahmah. Eng pen Satan in, tua ten hong influence pen, ei Christian ten pen banga le, Jesu nei ei cianga tua ten pen dal zo hi. Tua ten, tua pen dal zo em, tua ei cianga Satan i za-etna pen koi pan hong pai hiam cih leh, tua a gal hiam pen koi pan hong pai hiam cih leh, i lungsim ah banga le, like, it's okay ci dana i theih loh kala banga le, tua pen ei le ei hong influence mai maw. I theih loh kala pen banga, tun bang khat veivei bang, numei gentehna bang hi le, numei khat om dina, numei khat pen amah pen kicingsa lo dingina, oh, kei, I am not enough, ci ci dingina, tua cianga min, tua cianga social media khong om dingina, tua cianga, tua dana banga le depressing khong tua dana simsim dingina, it's okay to be depressed, ci dana simsim dingina, tua pen Satan in pen tua pen i thanemna thei mahmah ei cianga Satan in tua pen hong neh dingina, tua pen en pen ei le ei kisa ding e maw. En pen ei le ei, oh, banga le Satan i na khatna pen, ei le ei kisa dingina, tua pen, khat veivei numeite bang a tamzaw, naupangte bang a tamzaw, suicide tam mahmah e. Tua pen Satan i za-etna cih lam i theih ding thupi hi. Tua khit ciang, yeah, tua pen thupi mahmah hi. Tua hi cianga bang koi dana, tua hi cianga ei khangnote, ei tulai a khangnote, na depressing a om khong ciang, tua cianga na khong mi khat i it ding khat i it loh ciang, banga le i hih loh ding khat i hih ciang pen, Satan za-etna ding ci, Satan za-etna hi cia i theih ding thupi mahmah hi. It's not normal. Na khempeuh pen Pasian pen a normal ding mah hong koih pen amah min phat ding le amah bek nambat khat a koih ding le amah deihna banga a nungta dinga pen normal dinga hong bawlte hi hang. Tua dana, social media te pen, social media te i cih banga laikhan ding hi lo ding hi hang. Satan pen i lungsim sungah banga le tua pen control sak lo ding hi a. Pasian tawh tonkhawm dingina, i hihna khempeuh ah, i mitmuhna, i kampauna, i nasepna, mi tawh i kihona, tua ciang, i phone sungah i etnate Pasian tawh tonkhawm dingin khangno khempeuh thupha hong piaksak ta hen. Amen. Thugen ah hoih ka sak mahmah khat nih hong na khat nih na khat pen ah, khat pen a patna, mi i et laitakin ei le ei ki-et ding kimangngilh thei cih maw. Tua khat le khat pen i social media hi na, social media pen, Facebook ci pak ni na, ken bang page tam mahmah e maw, for social media page. I follow te pen i khen theih mahmah ding kisam sa ing maw. Kei ken bang ka follow example, pawlkhat hong gen lang ken, TED, education TED na zang ei tam uh maw, thei khang ina. Tua kei follow pen, TED ci khawng, news, BBC ci khawng, tua hi cianga, documentary tua hi ganhing khawng ci dang khawng, tua cia, a hatah khawng a. Khatvei cianga, like, funny story khawng hong gen cia nunga bang Mister Bean i hi hatah gen khat bang hell thu gen ina, mi nui ziazia. A hell thu a gen gen pen ngaihsun, thu ngaihsun leng hatah vet lo e. A yang hatah a gen pen mi nui mawk e maw. Tua hi cianga, i zuihte na, i zuih, i follow te a man, a man ci leng la, ei deih a ki follow ei cia maw. A tel, i tel siam dina Pasian in ung makaih ta hen ci mai ni. A tel siam dina ei le ei maw. Kingaihsut tek ni ci, tua hong hon sam nan ing. Tuna hunpi lam hi ta ina, ia tang den ia. Ia, pulpit tua hong pai dia Jesu min tawh sam ni. Khauh tektek lai di ei dena sang maw. Amah zong kal bang za hiam khat a kigin na hi na. Amen. Halleluiah. Hi a tunglam bel khauh lua ina kiling laklak thei e maw. Tua ciang nuai a no i level ang pai pheng ing e. Sanggamnu Siam Cih zong nasia mahmah ina, ei upna pen man ina zong a man bek tham loin nuntakpih ding maw. Tua zong hoih sa ing e ken zong. Kei zong pen bang thu gen ding cih ka teitei ciang ci ni. Tampitak gen nuam e, hun neih sunsun, hunpi zat khak sunsun cina. Pawlkhat bang, minit 10 ta khen ding na gen ziahziah ding. Pasian thu, khangtohna thu, tua nan tua nan a hih sawmna tua hang pen kei pen, ka thupiasak maw, no tawh, kong kikup dinga khangnote ka deihsak tu laitaka ka gen nop pen in, i upna maw, tua thu gen nuam ing, the oneness of God maw, ci-in, ka thubulpi dingin ko nei a, a masa ina, Lai Siangtho kong sim masa dinga, theihsa mah bangin, ei upna man neite hihna tawh kizui in zong, ei bulpi, ei a ding a bulpi, Lai Siangtho i, kudan cing hiam, a bulphuh ngiat maw. Ina, Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4 pen hong sim ning ina, Israel-te aw, za un, Topa i Pasian in Topa khat bek ahi hi. A ngana hong sim to ning ina, Topa note Pasian na lungsim khempeuh uh, na nuntakna khempeuh uh, le na thahatna khempeuh uh tawh na it ding uh hi. I theih dinga pen Khristian hih nak le pen tua Lai Siangtho mun pen ei a dingin pen, a bulpi maw, foundation ci ni, tua hi, i theih ding zong, deih ing. Khit cianga, Lai Siangtho khat hong sim lai ning ina, Isaiah a lian 43, a neu 10 pan, a neu 10 le 11 hong sim ning ina. Hih pen Manglai ah hong sim ning maw. Bang gen hiam cih leh, "You are my witnesses, says the Lord, and my servant who I have chosen, that you may know and believe me, and they understand that I am He. Before me there was no God formed, nor shall there be after me." Pasian, Lai Siangtho simnate Topa'n thupha piaksak ta hen. Tua tegel kong simna thu hun pen, tua sungah ka lak nop a pen i theih dingah, ei pau a zong gelhkhia leng pen tua Isaiah 43, a lian 10 neu 11 a bang, keimah Pasian dang om lo a, kei khit ciang zong kuamah om lo a, keimah, kei pen keimah hi ing, kei lo a hong gum ding dang om kei ci-in ah maw. Tua dan a ei pau a lep leng tua dan hi-in ah, i theih ding ah pen hih Lai Siangtho kammalte le a munte i et ciang pen i Pasian in pen, koi dan ci absolute maw, absolute kam zang e, hi bek, kei bek, kei ka hi bek, kei cihna pen man pen zang mahmah cih hong musak e. Tua pen Pasian khat ahihna maw, kei ka lak theihna pen tua dan a la thei ing. Khatvei ciangah hih to thumte tawh upna khong tawh kikum leng pen amau zong, amau kiangah ko Pasian khat um ung ci leng, amau zong ko zong Pasian khat um ung, tua ko a pen thum gawm Pasian hi hong ci ding e. Tua pen ei zong ngaihsut ciang hi dan a koi dan hi a Pasian khat ci a Pasian thum ci thei a. Tua hang pen amau genna in pen a Pasian a thum uh pen amau pen kigawm khawm, ki united maw, kipawl khawm. Tua dan a pen amau na sang e. Tua hang a ei theih ding ah pen kong sim Lai Siangtho kammal tegel ahi zongin i et ciang ah pen Pasian pen kei lo Pasian om lo, kei sim lo Pasian dang om lo a ci Pasian a et ciang ah pen ahi lohna pen kimu thei maw, tua pan zong kei lakna ci ni. Khit ciang a tua bek tham loin zong hih Lai Siangtho thak ah zong pai leng pen tua kei sim lo, kei pen Pasian ka hi ing, kei pen Savior maw, hong gumpa hi ing cihna pen en leng zong om ahi ve. Om in ah cidopna pen Lai Siangtho lui le Lai Siangtho thak pen a kilehbulh hi lo in ah Pasian khat ahi lam maw. Tua pen Jesu pen mihing bang a hong piang a, eite mawhna hong tan ding a, gupna hong pia ding a hong paikhia cih maw. Tua pen kei lak theihna, kei lakna ci ni maw. Khit le lo in ah bang hong gen nuam lai hiam cih leh pen, kong sim nopna Isaiah a lian 44 a neu 6na, neu 6na hong sim nuam ing. Tuni pen teaching lolo le Lai Siangtho mun sim dan pian in hong pai ding ka hi a, tua pen hih pen kei Pasian khat hihna ka muhna le maw, ka telna le no kiangah ka hawm sawn nopna hihna tua dan in hong laksak mai un. Ten Isaiah lian 44 a neu 6 pen bang hiam, bang gen hiam cih leh, Topa Israel kumpipa le amah tanpa vanglian Topa, vanglian Topa in hih bangin gen a, kei pen a masa le a nunung pen ka hi hi, kei sim lo Pasian dang om lo hi, na ci hi. Hih zong bang hiam cih leh kei pen a pan masa, kei pen a tawpna hi ing, kei pen nunung hi ing ci maw. Khit ciang a, a giatna sim lai leng, lau kei unla, kitak kei un, tanglai pek panin note kiangah hong gen ing, hong pulak khin hi lo ka hi hiam? Note khempeuh keimah teci na hi uh hi, kei sim loh Pasian dang om ahi hiam? Suangpi dang om lo hi, kei bek, khat bek ka thei, khat bek ka thei kei hi, a ci hi. Tua zong sim, i simna tawh kizui in pen Pasian mahmah in zong kei lo Pasian dang om maw, kei lo muan ding suang dang om maw, kei lo no na thei Pasian om maw ci a maw, amah mahmah in zong a dang thei lo ahih ciang a. Tua ahih ciang a pen ei mahmah in zong Pasian khat sangin tamzaw thei a i kineih leh pen Pasian sang a thei zaw a kineih suak veve maw. Tua ahih ciang a pen Pasian mahmah in zong kei kia bek Pasian ka hi ci ahih ciang a pen tua tawh kizui ciang pen Pasian khat sangin tamzaw om cih i genkhiat leh pen Pasian sangin a thei zaw a kici tawh kibang hi. Khit ciangin ah sim toto lai ning in ah, a mun 24 maw, Isaiah 44 sung mah, a mun 24 ah, gil sung hong sim to ning ei. Gil sung panin nangmah hong piangsak, nangmah hong honpa Topa in hih bangin ci hi. Keimah in na khempeuh bawlin, keimah guakin vantung zalin, kuamah seppih loin leitung ka zal hi. Keimah bek, hih zong, hih mah zong i sim ciangin keimah bek, kei lo, kei kia bek a ci ngeungau Pasian khat hi na maw. I theih dingah pen bang la khen nuam hiam cih leh pen ei leitung a bawlpa le ei hong tanpa pen maw. Tua pen kei kia bek a bawl, ken kong bawl, kei kong bawl ci maw. Tua pen ken pen tua sungah a la nuam hi. I theih dingah zong pen Piancil lian 1 a neu 26 ah bang, Mangpau pen ei tawh kibangin mel bawl in ci ve maw. Manglai in ci pen let us make man ci ahi ve. Let us make man ci-in ah, tua pen Piancil lian 1 a neu 26 ah hong pai ning la, hong sim ngekngek ning ei. Tua ciangin Pasian in, eimah lim, eimah hong sunin mihing bawl ni. Tuipi ngasate tung, huih lak vasate tung, ganhingte tung, le leitung a bokvakte khempeuh tungah ukna neisak ni, a ci hi. Tua hangah pen, tua ciangah sim ma khawl hi leng pen maw, eimah ci lo maw, ci eimah kizang thei e maw tua. Tua takah tua hang pen tua i sim suksuk le lai leng 26 hi ven maw, 27 ah bang na ci hiam cih leh, tua ahih ciangin Pasian in amah lim bangin mihing piangsak hi. Pasian lim bangin amah piangsak hi. Amah in pasal le numei piangsak hi. Tua pen i theih dingah pen, Pasian in a bawl a Adam bek bawl masa hi ve maw, mi nih bawl lo hi ve. Tua ciangah pen tua 26 ciangah khawl leng pen nih a, Pasian le a dang khat tawh a bawl khawm tawh kibang tuangah na hi lo in ah, sim toto Lai Siangtho sung pen sim leng pen, aman a bawl ciangah mi khat bek bawl. Lungsim thum a nei na bawl, Adam na bawl tuan lo. Mel thum a nei na bawl tuan lo. Gamtat zia a thum nei na bawl tuan lo na tua zong kilang thei maw. Khat le lo ciangah lah, dotna khong kiom thei e. Let us, tua plural maw. Hih mi khat sang tamzaw, let us make man ci ciangah pen, tua pen a tamzaw khat a kizang hi lo hiam. Tua khongah i et ciangah pen, i pawlkhat ten pen, i hih Jew pawl lamte zong ci ahi ve. Hih pen, Pasian in pen, i ama i a bawl ding pen maw, a tang a gen khit dan e. Tua na hi na, tua hang pen vantung mite tawh amah om khawm ahih ciangah amau mai-ah a gen hi. Tua hang pen vantung mite i huhna kisam ah a gen khia hi lo hi. Ci-a zong a la om maw. Khat leuleu un la pen, Pasian in pen, hih pen, hih a gen, hih kammal maw, Piancilna lian 1 26 pen, pawlkhat ten pen, mailam a Pasian i ngaihsutna dong a, a ngaihsutna maw, hih a thu a gen khia hi, Jesu a suak ding nangawn ah zong maw, tua na bawl ni, mi bawl ni a cih dan a zong a la zong pawlkhat om thei. Khat leuleu in zong mi pawlkhat ten in pen, tua dan mah bang a pen, cihsa mah bang a, i Pasian in pen history ci ni, mailam a piang ding thu pen en a zong a gen a, a bawl zong ci zong pawlkhat om. Tua hang pen kei hih teng kong cih nopna pen a thu in pen i Pasian pen midang khat tawh, a kei leh co-creator maw, midang khat tawh pen, vangliat a nei midang khat tawh pen, a bawlkhawm cihna pen, ahi lohna pen, Isaiah sung i sim dan mah banga, kei kia bek hing, keimah bek hing, tua kheng tawh i sim kik ciangah pen, Pasian bek mah in mihing a bawlna zong kilang mahmah maw, tua zong i theih ding zong gen nuam lai ing ah. Tua hi leh, tun Isaiah sung mah a pai ni inla, Isaiah a lian 45 a neu 50 le, Isaiah 45 a neu 56 ang sim, tua sungah pai ni inla sim nuam ing. Isaiah 45 neu 56. Hih takah bang ci hiam cih leh, "I am the Lord and there is no other. There is no God besides me. I will gird you though you have not known me, that they may know from the rising of the sun and to its setting, that there is none beside me. I am the Lord and there is no other." I theih dingah tua kong simna pen, tua pen Isaiah a lian 45 neu 56 hihna pen, Pasian in pen Israel mite tungah a hilh nop thu in pen, a kammal ahi zongin, amah i hihna a gennopna thupi in pen Pasian dang om lo cih pen a tunga pek panin aman pen theisak nuam lua hi. Hih tua hun lai-in upna tuam a nei, Pasian kha sanga tamzaw a nei tampitak om mah taleh, tua sungah Pasian in pen ama i, a Pasian a thei Israelte pen Pasian khat mah a nei ding maw? A deihna pen Isaiah bang kilang mahmah inah, tua hanga pen hih Pasian tuamtuam, Pasian kha sanga a nei zawte mite tungah en kei unla kei hong ngai in a ci dana maw? Ken tua tak pana Isaiah pana a la hingna. Kicianga Isaiah a lian 45 ma sim ni inla, a lian 45 neu 21 pan 23 ah. Bang ci hiam cileh, na thu uh sung unla hong gen un, na thu kikum khawm un. Hih thu sawt pekin kua in gen ahi hiam? Tanglai-in kua in pulak ahi hiam? Keimah Topa hi lo ka hi hiam? Thuman Pasian le Honpa ka hi. Kei sim lo Pasian dang om lo a, kei sim lo kuamah dang om lo hi. 22 ah, leitung mi khempeuhte aw, kei lamah hong kihei unla, honkhiatna ngak un. Bang hang hiam cihleh kei pen Pasian ka hi hi. Kuamah dang om lo hi. 23na ah, kei mahmah ka kiciam khina, a kikhel kik ngei nawn lo ding thukip hih bang ahi hi. Keima mai-ah mi khempeuh hong khukdin ding a, keimah tungah thuman ding hong kiciam ding hi, cihna kei kam sung panin thumanna tawh pusuakkhia khin zo hi. Tua kong simna thu in pen, Manglai bang hoih zaw deuh inah, Manglai bang bang ci hiam cileh pen, Tell and bring forth your case. Yes, let them take counsel together. Who has declared this from ancient times? Who has told it from that time? Have I not the Lord? And there's no other God besides me, a just God and a Savior. There is none beside me. Look to me and be saved, all you ends of the earth, for I am God, there is no other. I have sworn by myself, the word has gone out of my mouth in righteousness, and shall not return to me, that every knee shall bow and every tongue shall take an oath. Tua i sim ciangah pen, i Pasian in bang ci hiam cileh pen, hih pen kei dan, kei dong, kei sim lo Pasian dang om lo hi. Kei pen a Pasian, thuman Pasian le a gumpa hing, kei sim lo kuamah om lo a, kei dang ci lo Pasian dang om lo hi, ci maw. Hih pen, hih bang ci hiam cileh pen, if you want to be saved, you must look at to me. I'm the only Savior. Cina ken la e. Ci ciangah pen, nang pen mi khat tungah na maw le, cini, niangsan bang maw. Mi khat tungah man sum na gu kha cini, ta pen 100 khawng e. Ta pen na gu ding inah pen, aman pen ngaihsun toto in, amah zong kisik mahmah, kilungsim kikhel nuam. Tua pen amah zong kisik mah sing maw cina, tua hang pen Sangbawi kiangah na pai ding. Tua pen, tua sum pen kua kiang pan gu cileh pen, Thangno kiang pan gu cini maw. Tua pen amah pen kisik lo ding, man mah, tua hang pen Sangbawi kiangah va pai ding na. Sangbawi, ken hih sum pen tu khat hong pe ning, kisik lua ing, kia zong hi kei. Ci thei e. Tua a thu in pen, amah i paina, amah i kisik kikna man lo maw. Bang cileh pen Thangno sum ai cianga. Tua mah bangin zong ei i mawhte tungah i mawhna i kimai kik cianga, ei i mawhna mai kik thei pan e. Ci dan mah bangin zong pen, ei pen i mawh napi pen i Pasian e maw. I Pasian ai cianga pen, a thu in pen Jesu in, Jesu kiangah mawhna khawng ngiat hang pen a thu in hong mawhsak thei lo ding om lo. Amah Pasian ahi kei nak leh. Tua ciang pen Jesu pen Pasian hihna pen, en Pasian kiang mawhna ngiat ciang pen, Jesu a ka mawhna maisak in ci ei ve. Tua a laknopna pen Jesu pen Pasian ahi cianga, ei i mawh pen, a pa ahi hang pen Jesu khawngah, Jesu tungah mawhnate pen, i kithei a, a kisik kik cianga, Jesu in mawhna hong pia thei ve maw. Tua a gennopna i ka lak theihna pen bang hiam cih leh pen Jesu pen mihing Pasian takpi mihing a hong pai cianga amah i tungah gupna hih theihna vekpi a Pasian hihna om ahih cianga tua tawh kizui in pen mawh i mawh leh zong amah kiangah mawhna kingen e. Tua pen Pasian nih om a lakna zong hi tuan lohna pen amah pen Pasian ahihna a lakna hi zaw cih maw? I sang theih dingah zong tua hong deihsak ing. Pai toto leng zong, 23na bang ci hiam cih leh pen every knee shall bow, every tongue shall take an oath ci ven maw? Tua pen khuk khempeuh khuk ding dinga, kam khempeuh in kei Pasian hi ci hong pulak ding ci a cihna ve maw? Tua pen koi ah tua pen a tangtungna kimu thei hiam cih leh pen Philippians maw? Philippians a lian 2 a neu 9 pana 11 ah, in the name of Jesus, you mention, every knee shall bow, every tongue will confess that Jesus is Lord, to the glory of God the Father. When we confess, we are confessing maw? Tua na a cih dan mah banga tua na pen i mawhnate kisik kik cianga pen Jesu amah pen Pasian ahihna a lakna maw? Isaiah a gen mah bangin zong hih Philippians ah a lian 2 neu 9 pana 11 ah a gen mah bangin Pasian ahihna maw kilang thei hi. I theih dingah pen Lai Siangtho lui le Lai Siangtho thak pen kilehbulh a kitawh konkon hi lo na pen tanglai-a Pasian man pen Jesu sungah a bup in om ahih cianga ei a ding pen i muh zawh loh hang pen Jesu pen ei a dinga i muh theih Pasian maw? I muh theih a dingin hong piang ahih cianga amah kiangah pen bangbang mawhna ahi ta zongin haksatna khong hi zongin pen ei kiangah amah kiangah i kikohna pen amah pen ei pen amahte ahi hang maw? Cih zong mu ing. Khit cianga pen pawlkhatte in bang kunan cing hiam? Hih ei leitung bup ah, leitung ah pen tothum upna pen a tamzaw i thei ve maw? A tamzaw in thei inah, ahi, ei upna khong gen ciangah pen no hih UPC te na upna uh mi i buaisak ding, mi lungsim buaisak ding, mi i tua dan tua dan ding kici thei ve. Tua hang pen en pen i theih dingah pen ei pen hih leitungah i om sungte pen kamsang bel i sam kei inah thuhilh dingte, teacher maw, thuhilh dingte ahi zongin pen i thugenkhia dingte ahi mah bangin pen tua ciangah pen en pen Lai Siangtho a gen mah bangin pen Pasian khat om lam pen i gen ding pen eimah i tavuan suak ve maw? Tua ahih manin pen mi i Pasian tua bang hiam ei hi ding pen cih leh pen Pasian pen khat bek hi a maw? Tua pen i ei i pulak lak ding maw? Tua bek mah hi ci zong maw? Ken zong mukhia ing tua tak pan. Khit ciangah pai toto lai leng, Lai Siangtho sungah Pasian khatna hihna bek kigelh toto hi ve. Pasian thum, a kile thumgawm Pasian, ngaihsutna thumgawm Pasian cih dana kithei lo, kithei lo ahi zongin kiza ngei lo. Tua hangah pen mun khatna bel, First John maw, 5:7 maw, Johan masa a lian 5 a neu 7 ah bel hih teng thum a kigawm pen khat hi cihna bel om. Tua hang pen i theih dingah pen tua a gennopna pen thum om a gennopna hi lohna pen hih Lai Siangtho lui ah i sim dan mah bangin Isaiah ahi zongin i simsim ciang pen Pasian khat omna a kilang hi a, Pasian khat bek mah ahi a, Pasian khat bek a cihna pen i theih ding le pen tuate pen a gennopna pen tua pen Pasian i khat hi inah amah i sep theih khiat nading maw, in action ci ni, sep theih nadinga hong kilangkhia hi zaw hi ci zong maw, i theih ding maw, ken hoihsa ing. Khit ciangin ah khatvei ciang pen ei pen Father, Son and the Holy Spirit ci cianga Pa, Tapa, Kha Siangtho ci ciang pen ei pen hi kei va, ei zongin i lo ding khong lau thei pian e maw. Tua pen hi lo inah pen tua pen Lai Siangtho sungah gelh ahih manin pen en pen lawp taka ci ngiam, lungnuam taka i cih ngam ding kisam hi. Bang hang cih leh pen i theih dingah pen Father i cih ciangah pen maw, ei kizopna, Pa i cih ciang pen kizopna hi zaw inah, a zenzen bang ci leng, kei ci ni, kei pen tulaitak tangval ka hih cianga ta nei lo maw. Tua hang pen zi khong nei a ta nei leng pen ken pen pa cihna sapna ngah ding. Tua hang pen kei pen Daniel hi veve. Pa ka hihna a title ci ni, ka sapna ka ngah tuam hang pen kei pen Daniel hi veve ka min maw. Tua na cih mah bangin tua dan pen pa i cih ciang pen ei le mihing kikal ci ni, Pasian le ei mihing kikal kizopna pa relationship maw, i neihna a lakna hi a. Tua khit cianga ta i cihna leuleu, father son, ta i cihna leuleu pen i mihing, ta i cihna pen amah bang mihing banga hong pianga maw, mihing banga hihna ei tawh ei gamtat zia ci ngiam, kona a gen nop dinga ei gamtat zia, ei kizop theih nading, i Pasian, i Pa Pasian tawh kizop theih nadinga hong lakkhia maw. I tua cianga hong lakna ken mu thei maw. Khit ciang Kha Siangtho thei mah banga pen amah pen Kha Siangtho tuam om hi lo a, i amah mah i Kha Siangtho, Kha Siangtho khat bek om inah, tua amah mah i Kha Siangtho tawh i tuhun ah ci ni, nasepna khong hi zongin pen aman pen a Kha Siangtho tawh a semkhia cih dan maw, ken zong na la thei ing inah. Pai toto ni inah, a chetchet a kong gen hi na maw, kei hoihsakna le kei lak theihna maw. No zong tua sungah khat le nih khong pen no a ding na lak thei lo pen maw, tua ciang hoih mahmah inteh. Khit cianga Pasian pen kha, a cih mah bangin kha i cianga kimu thei lo, kimu thei lo inah pen amah i hihna, amah i hihna i gen nop a le pen i amah pen siangtho cih cianga kigen thei maw. I Pasian pen itna khong i cih nop hang zong kingahna tua hang pen amah a bulpi pen amah i hihnapi pen Pasian pen a siangtho Pasian. Kua dan cing kilak hiam cih leh pen a thu bangin ngaihsun leng, telnop nadingin Pasian i pen Satan a itna, it lo ve maw. Tua le mawhna Pasian i itna, it lo maw. Bang cih leh pen Pasian pen siangtho ahih cianga. Tua ahih cianga tua tawh kizui in pen amah i siangthona in pen amah i lamlakna, itna lam ahi zongin, ahih kei leh amah i hih theihna ahi zongin pen lakkhia zaw hi. Tua hang pen itna pen amah a hi lo na, sianthona pen amah a cih dan maw. Tua hi na. A thu in tua kei ka deihnapi tua kong genna pen, en pen khatvei cianga i khentelh nading thei lo thei maw. Khatvei cianga Pasian ci, khatvei cianga Jesu ci, khatvei cianga kha hong kici kha thei da, kici kha thei e. Tua hang pen hih kong gen nopna thu in pen Pasian in nasepna ahi zongin i gen nop cianga pen Kha Siangtho ci ni, ei sungah Kha Siangtho tawh omkhawm cianga Kha Siangtho pen zong kul lo e. Tua hang pen Pa Pasian ei tawh omkhawm in ci le, aw, mi kua om ia cih kizong kha thei. Tua hang pen ama i sepna pen Kha Siangtho ci-a i et cianga pen ama i sungah, ama i ahihna maw, hong nasepna, action ci ni, a hihkhiatna, a kilakna hi zaw hi. Pai toto ni inah. Na lawp kei ve vua no. Lawp lo kha pau ne ciak i zong ka cih ding a mang papa hi ve. Bang, Khit cianga zong ken kong, ka gen nop khatah, Pasian Tapa cih om inah pen Tapa Pasian om ngei lo maw? Tua zong ei sungah ahi zongin ei upna i tel kei le pen kikhial thei, ahi zongin kitel khial thei a. Tua hanga hih ka gen nopna thu pen i Pasian Tapa om a, Tapa Pasian om lo maw? Ka gen nopna thu in, kong gen nopna ah Pasian Tapa cih khawng pen a kei leh, Pasian kiangah hong pai hi mah bangin pen Jesu pen Pasian Tapa kici thei. Bang ci pen amah pen Pasian kiangah hong pai. A zenzen bangin kei bang Sia Michael tapa kici ahih kei leh migilopa i tapa ahih kei leh bangci leh pen tua i zat cianga pen ei i hihna ci ni. Ken bang a migilo tapa hong kici leh pen a gilo cihna hi maw. Tua dan mah bangin zong ei hihna hong kiciaptehna khat zong suak ahih cianga pen i theih mahmah dinga pen Pasian tapa cianga koi dan i a tel thei ding i hiam cih leh pen Pasian i hihna khempeuh nei cianga amah Pasian tapa kici thei. Tua i tel thei tam? Pasian hihna nei cianga siangthona zong kidim ei. Mawhna zong nei lo maw, mihing ahi hang. Tua cianga pen vangliatna zong nei, mi hong damsak thei, gupna zong pia thei. Pasian hihna khempeuh nei ei ve. Pasian i hihna khempeuh cianga pen ei muh theih ding a cing, sap theih ding zong Pasian tapa cihna pen kikhia lo e. Tua cianga pen en zong khatvei cianga Pasian tapa cih lo ding khawng hamsa sa thei. Tua nga hi lo zaw in amah pen hoih khial lo nei, khial neih lo tapa cihna maw, Pasian tapa cihna kila thei. Tua na pen amah pen bangci leh pen Pasian lim a pua zong ci leng zong kikhial lo. Tua cianga pen i theih dinga pen Jesu pen Pasian i hihna khempeuh neih leh pen a dang zong zong kul lo a Pasian hi kici thei e. Nang Pasian i hihna khat na nei a leh pen Pasian i, Pasian a suak na hi ve. Tua cianga pen tua a gen upna zong pen Pasian i hihna khempeuh, Pasian i hoihna khempeuh, amah i mawh nei lo, perfect maw, perfectly made mihing ahi hang pen tua hi pen i sap thei a leh pen Pasian hihna khempeuh zong amah tungah om cih zong kilang in a kimukhia thei maw. Tua zong i theih dingah ka hoihsak khat hi. Siangthona ci zong amah zong kibang ei Pasian tawh. Mi hong thosak thei ei, amah i power neih ci mai ni, amah i hih theihna, mittawte khawng mu theihna zongin Pasian i hihna neihna pen amah sungah om hi cianga tua pen tua ci leh amah kua hiam ci hi leh pen Pasian hi lel lai ve maw. Lam khatah en ziau leng tua zong pen ei theih mahmah ding maw. Tua cianga bangci leh pen Isaiah te ahi zongin, Isaiah ahi zongin Jew te pen amau pen Pasian khat bek om a, Pasian dang om lo hi ci leh pen Pasian i hihna khempeuh pen Jesu sungah om nak leh pen tua pen Pasian a zong a kisang thei hi. Ei, tua cianga pen Pasian tapa ci cianga pen amah pen hoih lua, kicing lua, amah i a vangliatna khempeuh amah sungah kidim in Pasian i hih theihna khempeuh amah sungah om ahih cianga tua in pen Pasian i tapa kicihna a kithei a, tua pen Pasian zong kici thei pah lel hi cih zong maw i theih dinga hoih sa ing. A tawpna lama pai ni inah tampi tak a gelh hang man ding hi ziau ai maw. Na patau peuhmah kei maw. A tawpna lama kei kong kikuppih nop ciang hiam kei tel khat maw. I theih dinga pen ei ong gum dinga, ong tan dinga pen, ei mun ong la dinga pen Pasian i theih mah bangin kha ahih cianga amah kodan cing ia si luang thei lo maw, a zongin na thei lo ahih cianga amah pen mihing banga suak inah ei tanga ong sih theih nading, ei mun ong lak theih nading, ei a dinga pen i gupna i ngah theih nading pen amah pen ong kipiakhia ci ni. Ong kipiakhia, ong kipiakhia kicianga a nuntakna ong kipia dinga ei ong gumpa dinga ong piang nadinga pen ong suak kul, mihing banga ong piang kul, mihingte i hih banga ong neih kul. Tua tawh kizui in zong pen Jesu pen thu khong ngen khong kithei ve maw, thu khong ngenna khong mai ve. Tua pen amah pen a ta om a, a pa om a, a lakna hi zaw lo na, mihing 100% mihing ahihna a lakna hi a, i theih ding a maw. Tua zong hoih sa ing na. Tua bek tham loin amah pen i New Revelation ci hiam, Revelation a tangtung nading, hih thugenna Lai Siangtho sungah thu a kigente pen a tangtung nading pen amah mi tiang tan dinga amah hong suak kul maw. Tua ciangah amah pen mihingte i pum hong la in, sih theihna ahi zongin, nat theihna ahi zongin, natna tuamtuam ahi zongin ama sungah kipom in ah tua hanga mawh nei lo bek a maw, ama pen ei tawh ei sungah hong om ci ding hiam, hong gamta ci ni. A thu in pen tua dan a ahihna thu pen i theih dingah pen Pasian le ei kikal pen i tung nading ahi zongin i kizop nading ci ni, hamsa e. Tua ciangah a kikalah mihing maw, Jesu hi. Tua pen aman pen lam hong lak kul e. Pasian tawh kinai theih nading, bang ci leh Pasian lah mawhna nei lo, mihingte lah mawhna nei. Pasian in lah amah le amah lah mawhna kineisak thei lo, mihingte lah mawhna kineisak lo kik lo thei ci dan a. Kineisak lo kik thei ci dan a hi tuan lo ahih ciangah pen amah a mihing a i mu thei a, Jesu hong pai ciangah pen ei a ding pen i gupkhiatna, i gupna ngah ding maw, hong pai ci zong tua pen i theih ding a zong maw, hoihsa ing. A tawpna taktak ah pen ka gennopna ah pen ei i upna i theih nading thupi a maw, i kam tawh gen ciang hi lo, nu le pate i theih ciang hi lo a pen ei mahmah Lai Siangtho sim a kal leng pen tua sungah, Lai Siangtho sungah pen koi ciangah i muh theih khempeuh maw, answer khempeuh maw, om ahih ciangah pen tun zong pawl tuamtuamte hi zongin pen amau zong pen Lai Siangtho i sang khong na sim zaw, pawlkhatte bang Lai Siangtho bang 10 vei khong bulep kik gawp in khong ci khong zong tam peuhmah maw. Tua ciangah pen amau pen Lai Siangtho sung tawh en a hong kap le pen ei zong kipuk thei e maw, khangnote diakdiak bang maw. Tua ciangah pen ei zong Lai Siangtho khong a hoih taka i sim kei le pen i gengen a ei upna man kisak hanga i zuih zawh kei le pen, ahih kei le i theih kei le pen ei upna zong a mawkna suak kha ding cih lauhuai mahmah maw. Tua tawh zong hi na i theih dingah pen Jesu pen mi banga hong suak a ei mawhna dinga maw, ei amah mite, amah mi ngiat, amah i bawlsate it lua ahih ciangah amah lo a dang tan, hong tan ding om lo ahih ciangah amah mah kipiakhia in ah ei i mi maimai i ei hihna liang dongah maw hong tuaksuk a, amah ei lah amah kiangah tung thei lo ahih ciangah ei munah, ei level ah hong tuaksuk in ah ei mawhna hong tan ding liangah hong pai in ah hong kipiakkhiatna pen tua zah sangin itna lianzaw om lo cih maw, i theih ding zong thupi mahmah hi. Pasian pen a lamdang ngiat Pasian hi a, ei i phatna ahi zongin hong gen to lai leng ei i phatna, ei i hih theihna ciangciang, music ahi zongin, amah Pasian thu genna khong hi zongin, phatna khong hi zongin, amah bel a kisam lo hi lo na. Bang ci leh amah zong vantung mite ahi zongin a phat ding, a phatphat ding tam lua maw. Ei Pasian tuni minute 5 thu ngen ding ahi zongin hih ciang khong hih lel leng kei a ding hoih lel lo dia ci khong tawh zong pen Pasian in tua lunggulh lo na hong kolh, hong kan kuat ci ding hiam, hong la hi tuan lo. Tua hangah pen amah i nak le pen tua nangawn zong i Johan sungah ka sim khak mah bangin zong Johan, Israel ten bang pen amah le amah pen Johan lian 15:30 ahi kha tam. Tua sungah bang kei sungah Pa om a, Pa sungah kei ka om hi ci le pen amau bang Jew mite pen Pasian khat bek om ci thei lua ciangah, thei lua ciangah amah le amah Pasian hi, blaspheming maw, amah le Pasian, amah le amah Pasian kigenkhia hi a cih thei lua ciangah amah pen suang tawh Jesu bang a deng lup sawm hi zaw. A thu in pen amah amah zong, amau zong kei le kei Pasian a kigenna cih thei lua ciangah a gamta kik zaw hi ci maw. Tua ciangah pen Lai Siangtho khong sim leng pen tua khong, tuate khong kithei toto in ah, tua hong bel a vekpi a sim lo in tua mun pawlkhat khong sim ziau a, hi leng khawl ziau leng pen a thuman taktak kithei lo thei maw. Tua hangah pen Lai Siangtho pen a hoih taka sim ding in ah pen sim toto leng pen mun khat ah khawl lo ding in ah sim toto leng pen amah i thu gennopna le amah i a genkhiat nopna thu kimu thei hi cih tawh zong gen nuam toto lai hi ing. Kiciangah zong pen hih i upna pen i theih mahmah dingah khangnote ka deih mahmah bang hang hiam cih leh pen tun pen Satan zong pil mahmah maw. Pil mahmah ciang pen hong kap nading zong thu khong hi zong pen amah pen ei puk theih nading ahi zongin Lai Siangtho pen a man thei lua e. Tua khong pan mah man kap lel ding e. Tua pen ei i theihna pen Lai Siangtho khong i sim kei le pen ei zong kipuk thei maw. Tua ciangah pen Lai Siangtho sim khawngah i Jesu pen Pasian i melpua cih khawngah hih Colossian maw, a lian 1 neu 15 khawng hi zongin, Second Corinthian a lian 4 a neu 6 ah ahi khawng hi zongin maw, Rome a lian 9 a neu 5 khawng ahi zongin, i Titus maw, 2 verse 13 khawng hi zongin, First Timothy maw, Timothy masa a lian 3 a neu 16 cih khawng zongin, tua sung khawngah i et ciang pen Pasian, Jesu pen Pasian taktak hi cihna kilakna khawng om hi na pen, tua ngah sim kei leng pen i mi i gen ciang tawh a nungta ding hi leng pen kilam kiphial thei mahmah hi na. Tuate zong khangno, tua khangnote ah thu ka gen nop lai ah pen mailam ahi zongin maw, no i upna pen no zong tel ngiat a, no mahmah zong a kan ngiat hi ding na, a zenzen manga mi khat i ong gen ahi zongin, Lai Siangtho ah tua dan tua dan ci lo, tua dan tua dan ci lo maw, a cih leh zong pen no zong, no mahmah zong maw, i kei tua sungah, tua sungah tua ci hi, cih zawh a maw, a cih thei ding a, Lai Siangtho zong sim tangtang ni cih tha ong pia nuam lai ing maw. Tua ciangah hih thu ka gen khempeuh ah zong, lak theih a om sunsun leh zong no a ding, na la un la, om kei leh la zong thu ngetsak lai un la, mailam ah hoih mahmah in ka gen toto thei lai nadingin, kigen bel lai gelh zong tam peuhmah na, tua gen khet ciangah pen lai minute 5 sung khawngah bei ziau e maw, hih teng pen tua na zong hi thei na e maw. Ahi hangin pen kei gen om napi ah, ei Pasian thu pen i zuih takpi ding le i nuntakpi tak ding a maw, khangnote a deihsak luak hi na ong gen khia ing, lungdam ei maw. Theih huai thu tampi hi ei ong gen maw. Lai Siangtho mun zong tampi thei na a, lungdam huai mah i ci tawh. Tuna i vekpi na thu gen ni na maw, kiamna nei ni na, ya a tawpna Sia Michael mai na, a tawpna thu ngetsak le ci tawh. Thu ngen. Sia Michael ong pa. Tuni Pasian hong hehpihna tawh thuthuk tampi tak, amau kinakin mahmah siam le Daniel pen thuthuk tampi tak hong genin ka nih bang zaza liang e. Siam bangin ah khangnote hoih takah nang hoih na sak bang na paipai a leh Satan i makaih ahih lam en kithei lo ve. Kei thu hi, kei bangah kei deihna bang kalsuan ding i cih cia leh Satan in hong thangsiahna i a paipai lam i thei lo. Melen a kom laitakin ngaknu no, ngaknu mel hoih mahmah khat pen homeless om e. A pate kiang pan pai khat ahi ve. Tunu pen a nu a pate kiang a pai khak tak amah Satan i zawh ahi lam mahmah kithei tuan lo. Kei kum cing kaite kei thu hi cih dan kha a pai khat ahi ve. Tu pen siam tungah gen thu thukpi tak pen man kha ing. Tua ciang Daniel bang zong pen a kiginna tam mahmah ding ahi ve. Tam cih takah tam sang maw. A gen tak ciang laidal bangzah ei a mong hi inah, hong hi ziauziau inah. Tuni-in khangnote, na nu na pate upna, UPC te upna, Pasian khat upna, na tel sinsen mateng nang pen a picing vet lo. Hia khangnote thang piang lungdam mahmah hing. Praise and worship bang tuni ka lut a leh, mim gual tang gual pawl na awng e lele. A aw zong, a un zong om lo. Naupang bang hiam aw, ukeng hon, ukeng no hon tui lakah a ham elel na bang e. Pasian na hi zah ciang zat man Pasian hehpihna phatin ahi hang. Nang praise and worship na din manin, music na tum manin, biakinn na paipai manin, vantung gam peuh a tung ding kingaihsun peuhmah kei cin. Na omna siangtho takin om din Topa nong deih hi. Jesu pen i Pasian ahihnate Daniel in ah, kei pen migilopa ta, Pasian ta a cite, migilopa ta a cite, migilopa ta, ei mi nong thei pah dih ci e. Pasian ta a cite, Pasian ahihnate, Pasian nang Pasian ta na hiam i cih takte, na cih bang uh ciah ei nang mihing in a pitin Pasian a kibawl cia suang tawh a deng pai ve. Tua man tuni-in ah hih laitak khangnote na biakpiaknate uh, i biakpiaknate pen khantohna hi. Praise and worship deihtakin hong hahkat un. La den bang aw nih a hong sa in ah, a thena L2 le bang ia Spain uh ci mai in ah a paisuak hong sa. Ang man tuan lun te cia a tawmna tekte a, a paisuak tu hong sa ven maw, hih laitak a la sak et bang. Tua bang dan mah kisin toto dih hi hang. I kisinna pen tawm mahmah hi. Ko bang lai solfa sin in ah, bang ia maw, solfa zong tatin, mi khatin la khat solfa ka tat uh ciangin ah, a bass a thena L2 a paisuak cih banga deihtak ka tat theih mateng bua solfa sin ka ve vo. No mi khatin la hong sak tak cianga, mi do, a ci, mi cih pen, bang ia L2 te sak. So cih tak cianga a thena te sak. Do cih tak cianga a un te sak cih bang dan hi na. Tua bang dan i mat theih mateng e, la kisa thei taktak lo ve. Tua man tuni-in deihtakin Topa kiangah tha la dih hang. Khangnote tha nasiatakin la dih hang. Leitung pen thalak hun mahmah hi. Pasian taktak up hun hi. Mite nei Pasian up hong zah koko hi. Tanglai peka kipan sawltakte hun lai peka hong a na kibawlsia ahi hi. Sawltakte hun pen kum 100 ciang bek a daih hi a, kum 100 khit takte kum 200, 300 ciangin ah mite hong paikhialin tua to thum gawm peuh hong piangto ahi hi. Pasian man lo, Babylon pasian, Egypt pasian peuh hong biakto a, tu tawh hong mehto to in amaute in man kisa mahmah hi. Pulpit ah deihtakin thasan thu gen ahi zongin, Jesu min tawh cidamna, cinate damsakin, dawi a hawlkhiat tanghial zongin, Pasian pen khat bek a san kei le amah a paikhial veve hi. To thum gawm peuh a sang liailuai a, a sal monmonte pen amau hell gam a zuan dih a paipai hi. I Pasian pen thum a kigawm hi ngei lo hi. Pasian khat bek ahi hi. Tua Pasian khat sungah Topa in tuni-in ah a hing a nungta ding hong deih in ah, naupangte hoihtakin kong gen na theih ding un deih ing. No high school a zo sa peuhmah in ah sermon picing hong gensak a leh na gen theih ding un hong hahkat leu cin deih ing. Manglai sim thei uh teh, library khawng va pai vo. Lai, mipilte lai hoih nono tampi tak om hi. Kei bang en zel na vek piak ken thei gai lo ve. Tua man tuni-in ah lai hoih taka sim Pasian thuman thutak tawh i nuntak ding tun hong hanthawn mahmah hi ing. Leitung pen Pasian thu pen dai semsem, dai semsem dia, a tawpna tak ciangin ah Topa Jesu hong pai kik tak ciangin ah upna a nei mi a mu zo tam ci-in ah Luka a lian 18 sungah na gen hi. A dahhuai mahmah hun hong tung dih hi. Tuni-in to thum gawm Pasian a kici pen, a man het lo Pasian pen tuni-in i sanggamte Khristian kisa in ah a diang akta tu in ah deihtakin a lubung a lebit, bang ia hong tal liang uh hi. Tuni-in i upna pen Pasian khat upna koi pan hong pai. Israel-te Pasian a teelkha tu Pasian khat ahi ve. Tu Israel-te Pasian a umte ahi hang. Israel-te Pasian khat bek ci a um man den in Daniel zong gen a, a gen theih loh, a gen nop zah ciang a gen theih loh hang. Israel-te Pasian pen khat bek hi-in, Topa Jesu pen mihing bang om takte kei pen Pasian tapa hing a ci takte, nang pen mihing Pasian takpi, mihing bang kibawl cin suang ta dong deng pah uh, deng sawm pah uh hi. Pasian tapa cih takte, Pasian pen kha hi na, tapa a nei thei hi lo ve, a thu a. Mihing bang pian tak ciang mihing aihte, mihing tapa, Pasian tapa kici dih a cih mana Pasian tapa ci a kilo bek hi na. Pasian mihing banga hong piang ahih lam tuni-in ah teltakin theih dingin ah deih mahmah ing. Tuni a thugen pen vekpi in lum leh leng tampi tak ahi hi. Kei sim loh Pasian dang om lo hi. Keimah bek Pasian ahi. Ngaihsun dih ve ua, Topa kiangah, Trinity ten Topa no thum a kigawm Pasian hi ve uh cin maw, ci la cin, hi keng, keimah bek Pasian ci dih ve. No thum a kigawm, Pa, Tapa, Kha Siangtho a kigawm Pasian nei ua le cin, hi keng, keimah bek hi ing Pasian hi. Kei sim loh Pasian dang om lo hi. To dang om lo hi. A ci ngekngek suk dih hi ve aw. Tute thei tel sinsin a om ding tuni-in lunggulh mahmah ing. Tuni a siamte nupa ci kha dektak ing he. A lawmta, siamte lawmta bel tha ngah mahmah ing. Deihtakin kan dih uh teh. Lai Siangtho tampi sim ciang mah kithei pan bek ahi ve. Lai Siangtho simsim ding, tu Lai Siangtho sim a thu i nget takteh, tu Lai Siangtho tangtungah salmonna hong lut ahi ve. Tua manin Pasian zat a cite in zong a Lai Siangtho bangah a gen ciatciatte zong ahi, zong Pasian zat cite napi in a Lai Siangtho a hilhciatna kha hong pai tak ciang Pasian zat a kici a pan ahi ve. Tua bang man tuni-in ah hih laitakah Pasian thupha tampi takte tuni-in naupangte deihtakin Topa sungah tha la dih hi hang. Mite upna le eite uppa kibang lo hi. Mite in a pa neisak ta le ei pen Pasian tapa ci tak Jesu, Pasian ahi lamen thei hi hang. Jesu pen mite a gen takte Pasian lamen thei hi hang. Amaute in pa nei teitei ding a ngaihsut kha ahi uh hi. Vantungah tokhom bang thum a tutu a om lianluat ding a ngaihsun hi ven. Pasian ziat lamah Topa Jesu a tu-in ka mu a ci a, Pasian ziat lam cih pen Pasian pen kha ahi ve. Kha pen Johan a lian 3 a neu 8 ah huih tawh kibangin a genteh hi. Huih in veilam le taklam a neihna le veilam le taklam huih in. Huih i muh tak ciang kimu thei lo ve, ei takte. Sing ahi tak, oi, huih nung ei. Hong ging gawp huih nung ei. Han mahmah ei. Dena, dena a gen khat. Kha a cih tak ciangah a Pasian vangliatna a gen nopna ahi ve. Tuni-in hihte theihna dihtakin i vekpi in Topa kiang ki-ap dih hi hang. Pasian thuman thutak i telna dihin. Khangnote aw, na lasak uh teh, na lasaknate uh thei in. Praise and worship nong din uh teh maw? Praise and worship hoihtaka na hih theihna dih un. Takte ngaihsan hi ven maw dena. Pasian kiang deihtak thu ngen dih. Pasian hong zat dih in ah deihtak thu ngen dih. Tu laitak zong siam zong kisa kei nu teh. Zong kisiam, kei bang zong ka ci ta ve, kum 40 bang sermon a piak ahi ve. Siam thei mahmah lo. Ka deih banga gen thei lo hi. Ahi hang Pasian hong zat nop tak ciang ei siam nai lo in ah Topa na sep tak a lamdang tampi tak Topa in hong musak e. Tu pen Pasian zat kici hi. Nang siamna tawh, mapa thugen siam, manu lasak siam e, praise and worship makaih siam e, cih bang mai tawh hi lo in ah, nang makaihna tungtawna kha peuh hong kia in, mi peuh hong lam in, kha peuh hong tang in, cih bang cianga, nang lasakna khat peuh tawh mite khitui luang zah ciang om theih takte, Topa hong zat cianga, tua bang a om thei bek hi. La siamnate hang hi lo, i pilna a siamna kisang lo hi. Topa sungah deihtakin tha la in ah, tuni kigin ni sima hun i zat pen khangnote mah hoihtakin hong kidawm un. Topa kiangah tuni in ah sianthona om loin Pasian lung kidamsak ngei vet lo hi. Pasian zong kimu thei lo hi. I gamtatnate ah tuni in Topa in si le sa gamtatna le Kha Siangtho a gah, si le sa a gah ci om in ah, Pasian Kha Siangtho gah a gah dia Topa in hong deih hi a. A gah i gah kei le a mawk din a kung, singkung khat suan in hong gah kei le a tawpna teh kiphuk dih hi lel mah hi. Tua bang dan tuni in nang zong Kha Siangtho a gah nei dih in, Topa in thupha hong pia in la, vekpi in ki-apna in a tawpna ken hong khup ning maw, vekpi in ah Topa Pasian i nuntakna Topa kiang ap dih hang. Ama thuman thutak i muh theihna dih in, Kha Siangtho vangliatna tawh kithuah a, i sepna bang Topa gualzawhna om theihna dih in, khangnote mahmah Topa in hong zat theihna dih in, music te, media te a kipan praise and worship hong zat theihna thukhenna nei dih hang. Halleluiah. Topa ka lungdam hi. Na tate tuni in Topa Pasian aw, Ka kihanthot theih zah un Topa. Awle Topa Sosmith de, siam ahi zongin, Topa Salmon Daniel ahi zongin Topa, a hih theih zah a hihte Topa ka lungdam hi. A hiangsang a siam zaw, a thuk zaw, a tel zaw dih leh Topa laitak om khempeuhte in Topa Pasian, khangnote Topa Pasian nangmah thu sungah thuk zut lut a, zungkha, thuman thutak tawh Topa nuntak theih nading thupha nong piaksak ding hehpihna kong ngen hi. Lai Siangtho sim nuam lote in Lai Siangtho sim a, thu ngen nuam lote in thu ngen a, nangmah kiangah Topa a khuk uh tawh Topa nangmah thu hong don den ding. Khangnote, Sadrak, Mesak, Abednego-te, Daniel-te lawmta mah bangin leitung siatna, leitung a nin, Topa kham thei, huih thei, a hoih lo ngaihsutnate tawh kininsak lo a, mi siangtho dingin Jesu na min tawh thupha pian thu ka ngaihsak hi. Ka lungdam hi Topa, tuni-in ah thugenna ka siam kei uh a, lasakna ka siam nai kei uh hi. Ka siamna hang Topa hong tei lo loin, nangman na sisan tawh nong lei, na Kha Siangtho tawh nong ciapteh tate ka lungdam hi. Tuni-in Topa Pasian na tate sungah gualzawhna thak nong pia in. Hih lai Topa khangno hunte ah nangmah hong kihel den inla, nangman Topa khangnote lawpna, kipahna, gualzawhna, nangma thu sungah nopsakna, biakpiakna nopsakna, biakinn pai nopsakna, kikhop nopsakna, music tum nopsakna, praise worship nopsakna, halleluiah Topa makaih nopsakna, nangma thu ah Topa nasepna, silbawlna, kalsuanna ah nangma thu ah Topa picing lawhcing dingin khangnote Jesu na min tawh thupha ka pia ngiat hi. Halleluiah Topa na tate sungah tuni-in Topa thugen siam pawlkhat, lasa siam pawlkhat, halleluiah thungen thei pawlkhat, kamsang pawlkhat, music tum siam pawlkhat, halleluiah nangmah pahtawi a lamsiam, lamsiam pawlkhat, halleluiah nangma sungah lungdam pawlkhat, nangma biakpiakna nuamsa pawlkhat Topa hong teelsak inla, hih khangnote mah mipil misiam mithupi dih leh nangma mizat dingin thupha nong piaksak lai dingin hehpihna kong ngen hi. Topa tuni-in thugen ka siam kei uh hi. Bangmah hih ka siam nai kei uh hi. A siam dingin Topa mipil misiam dingin, thugen siam dingin, lasa siam dingin, praise and worship makai siam dingin, music tum siam dingin, pa lam siam dingin, nangma pahtawi dingin, nangma deihna bang kalsuan ngiat dingin hih khangnote thupha nong piak nong gualzawhpih nang leh thungen nuamsa a, Lai Siangtho Topa nangma kammalte sim a nuamsa ngiat zong thupha nong piaksak lai dingin hehpihna kong ngen hi. Tuni-in ka hunte ka vaite uh Topa kipat a kipat tawp nong gualzawhpihna tung lungdam thu kong ko hi. Thugenna, lasakna le biakpiakna khempeuh siangtho nuamte hong sang inla, kote a dia Topa a manpha ni, a manpha mahmah nuntakna, khaici manpha bang thupha nong piak nong gualzawhpih nang leh. Halleluiah, halleluiah. I Topa Jesu Pasian hong itna, Kha Siangtho tawh nopsakna, Kha Siangtho hanga makaihna, gualzawhna, tungnunnate le Kha Siangtho hanga biakpiaknate in upna innkuanpihte le eite khempeuhte tungah leitungah bei dongin Nazareth khuami Jesu a minin a thakin hong um den ta hen. Amen. Lungdam ei le, Topa in minthanna tang hen uh le, Topa thupha.